Ambil sengaja. Kokop, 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 kokop. Susunya kokop. Kokop susunya kokop. Nih, nih, nih. Hai guys, subrek gak lu? Kalau nggak subrek, gue makan lu. Selamat menonton, enjoy. Hai guys, assalamualaikum. Bertemu lagi dengan Bang Oji dan orang-orang sawah. Apa kabar guys? Semoga kita semua baik-baik aja. Kebetulan orang-orang sawah pada ngumpul semua nih guys. Kita mau mukbang apa, Man? Kokokran. Kokokran yang ada susunya. Nih Iman udah nafsu banget guys. Udah nggak sabar. Yang masih sabar siapa nih? Saya masih sabar. Berarti- Saya belum sabar. Sabar. Pengen nyaplok. Buset, buka dong. Buka. Buka dulu, buka, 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 buka. Tarik. Abang, abang, abang. Tiga doang, guys. Buka, buka. Ajar lagi guys. Wih. Makan, Bang. Susunya jadi coklat. Tarik kokokrannya. Silang-silang nggak sabar ya. Duduk Pak, duduk. Duduk semua makannya. Susu banget. Sama siapa? Sama lu. Sama ini sama ini. Arya, Arya. Sama lu di sini. Udah sempit, guys. Bil, jelasin rasanya gimana pakai bahasa Enak. Aks. Enak sak. Rasanya sak. Rasa nyaksa enak sak Bang Akset. Sak, sak, sak. Tak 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 asat kak. Burik. Bener. Jadi banyak ya. Iya. Makan lagi guys. Aduh, ini daunnya. Makan guys, sikat belakang sampai belakang. Kopi kopi begini makan ginian biar sehat. Senampan. Cobain guys, makan bareng. Duduk dong. Kalau berdiri, malu potong. Tawarin, tawarin teman-teman. Teman mangga, mau ke sini. Rasanya gimana? Jelasin pakai bahasa G. Raga saga nyaga, ege nagak bangga neget. Waduh. Rasanya enak banget. Saya bisa pakai bahasa X. Ayo bahasa S. Iya, bahasa S coba. Sugun sigin sigin. Pakai bahasa Ambon guys. Ambon, Ambon. Beta makan enak sekali tuh. Oh, Imam, pakai bahasa tuyul. Ambil duit yang gratis. Ini orang belinya di Alfamart. Ambil duit yang gratis. Arya, Arya. Pakai bahasa Jawa. Jelasin, enak. Pakai bahasa Jawa bisa gak? Nggak bisa. Nope. Emang abang bisa apa? Enggak. Aduh, sorry guys, bersin. Mantap banget. Enak ya? Enak tuh. Beta makan puas-puas. Pakai bahasa Ambon semua. Beta ini lapar sekali tuh. Enak tuh. Rasanya mantap. Makan lagi tuh. Seperti makan di restoran. Susu, sumber susu sudah dekat, gitu. Gimana ngomongnya? Sumber susu sedekat. Gue dimandiin pakai susu. Ini enak banget tuh. rame-rame. Kalian coba. Abang mandi susu. Tapi kenyang juga ya. Iya. Gede banget. Habisin. Iya. Habisin, besok kita beli lagi, makan lagi. Iman jorok banget. Itu munduran. Nah, Arya jamet pakai kalung. Arya. Pisahin nih, ini jatah lu, jatah Iman, Jatah gua. Itu jatah gua. jatah lu. Arya nih, Arya nih. Pisahin buat Arya juga dong. Ya. Nih ya. Arya dapat dua. Arya gua jatahin. Angin betok kamu. Nah gua nih. Bagaimana enak ada kuahnya. Bodo amat. Ah, ah, sengaja. Kokop, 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 kokop. Susunya kokop. Kokop, kokop. Kokop susunya kokop. Nih, nih, nih. Oh, no. Bahagia itu sederhana, guys, seperti ini. Oke guys, kita akhiri sampai di sini karena kita habis dan jadi rusuh. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.